Nos a hasi uso tambe di e momento pa akordá dos otro proyekto i un di nan ta esun di Baby Beach, e mehorashon di infrastruktura na Baby Beach i esaki ta un proyekto ku nos kolega Otmar Oduber a inisiá i a promové i tambe den kuadro di e mehorashon di diferente infrastruktura di beachnan rònt di nos pais i nos ta kontento ku awe tambe nos por firma esaki atrobe ku sosten di DOW i tambe di FDA i den e kaso aki e destaho a resultá ku Best Infrastructure Company a gana e proyekto aki i señor Thiel komo su direktor ta representá e proyekto aki awe. E proyekto aki ta un proyekto di infrastruktura, e ta enserá drechamentu di e beach, e kaminda, e entrada, ta haya un kaminda di beton i parkeerplaatsnan tambe kaminda outonan por parkeer. Eigenlijk e proyekto total ta enserá strukturá e beach ku asina nos por gosa hopi mas di e beach akinan sin hasi daño na e beach. Ta bai tin trottoirnan beklinkerd i ku tambe nan op i afrit ku rolstoelnan por subi i baha sin problema i e beach tambe tambe ta wòrdu isolá ku un muraya ku ta evitá ku vehíkulo por subi riba beach i daña e kalidat di santu. Nos ta hopi contento cu gobierno, DOW, FDA, Fondo Desaroyo Aruba, pa e proyecto di cu lo encera un caretera di 480 meter. E suma di contract ta 1.7 miyon. E proyecto lo ta planea pa cuminsa dia 11 di februari y e lo tin 100 dia di duracion. E ubicacion ta entre net un tiki pariba di e cancha di tennis y ta yega net pabou di Santana Cacho na Baby Beach. Manera nos colega di DOW a bisa, e lo yuda e beach hopi di separa trafico for di e area di naturalesa y gran parti di e matanan lo wordo cuida y lo permanece nan y lo haci cu e hendenan por tin un disfrute enorme. No, principalmente no hendenan di Aruba mes, pero tambe turistanan cu ta bishita Baby Beach frecuentemente y ta un area di atraccion importante pa nos turismo.